Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфиры уӕ нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Уыцы иу рӕстӕг 3000 адӕймагӕн ирхӕфсӕн бынат, уыимӕ 3000 ног кусӕн бынаты. Ахӕм авналӕнтӕ уыдзӕн проект Мамисон-ӕн. Бӕрнон кусджытӕ йыл абон бӕстон ӕрныхас кодтой. Сӕрмагонд фӕлварӕн кълас фӕзынд физикон-математикон лицейы. Ахуыр дзы кӕнынц нӕ республикӕйы алы районтӕй аст скъоладзауы. Цавӕр фадӕттӕ дзы ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Уӕрӕсейы самбойы федерацийы стай азы юбилейы кадӕн Беслӕны арӕзт ӕрцыдысты самбойӕ ерыстӕ. Турниры бацархайдтой стай спортсменӕй фылдӕр. Сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой фараст алыхуызон азы. Авд миллиард сомӕй фылдӕр хъӕуы бахардз кӕнын проект Мамисон-ыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Одес Байсултанов. Нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты ӕппӕт хъӕугӕ документтӕ ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Инвестортӕ ссарыныл дӕр бацархайдтой. Разынд амалхъом адӕм проект аразджытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕнынмӕ цӕттӕ чи у. Нӕ республикӕйы туризмы рӕзты агентады сӕргълӕууӕг Карсанты Олег ӕмбырды архайджыты базонгӕ кодта проектимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы иу рӕстӕг улӕфӕн базӕйы ӕрбынат кӕныны фадат уыдзӕн 3000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Уыимӕ ма фӕзындзӕн 3000 кусӕн бынаты дӕр. Проектӕн уал радих кодтой 100 милуан сомы. Одес Байсултановы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы фӕрӕзтӕ фаг сты райдайӕн куыстытӕн. 7,5 миллиардов рублей – это, скажем так, такой основной первый этап. Эти деньги будут после того, как мы уже рабочая группа отработает, будет принято решение, я в этом не сомневаюсь, эффективность и целесообразность возобновления проекта «Мамисон». Это даже сегодня видно невооруженным глазом, но нужно, короче, технически проработать. Нужно проработать проектно-сметную документацию. Там будет уточнена сумма 7,5, это пока так усредненная цифра. Может, она будет больше, может быть меньше. Пока предварительно просчитана. Поэтому говорить о сейчас четком выделенном объеме средств, считаю, чуть-чуть рано. Прежде всего я хотел поблагодарить Одеса Хасаевича, Министерство по делам Кавказа, Сергея Викторовича Чеботарева, всех тех, кто нам помогает в том, чтобы курорт, строительство курорта возобновилось. Поэтому Одес Хасаевич уже сказал, прежде всего нам надо вернуть ОЭЗ, особую экономическую зону. Как только мы это сделаем, то и параллельно этому мы, конечно, хотели бы работать над проектированием. При наличии этих двух документов, ОЭЗ и проектно-сметной документации, мы сможем рассчитывать, я надеюсь, и на финансирование данного проекта для того, чтобы его реализовать. И тогда уже конкретно определится и сумма, потребная для того, чтобы реализовать этот проект. Социалон фӕдзӕхстады фонды проекттӕ хуыздӕр кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыцы хыгъды Цӕгат Ирыстон ахсы раззагдӕр бынӕттӕй иу. Уый тыххӕй Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта социалон фӕдзӕхстады регионалон хайады сӕргълӕууӕг Айларты Зӕлинӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕрдзырдтой цалдӕр федералон программӕйы тыххӕй. Се хсӕн программӕтӕ «Прямые выплаты», «Электронный больничный лист» ӕмӕ «Электронная цифровая подпись». 2008 азы нӕ республикӕйы сфидар кодтой 42 000 рынчын уӕвыны сыфтӕ. Республикӕйы цӕрджытӕй йӕхи чи бафӕдзӕхста ӕмӕ паддзахадон ӕххуысмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц проект «Прямые выплаты» руаджы. Фыццӕгӕм июлӕй фонды кусджытӕ ӕрвылбон сӕ цӕст дарын райдыдтой, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ ӕххуыс адӕммӕ афойнадыл хӕццӕ кӕна. Айларты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг хӕс у льготӕтӕ цы адӕм исынц, уыдоны бартӕ бахъахъхъӕнын. Фидӕн аз Цӕгат Ирыстоны бюджеты уыдзӕн дефицитимӕ. Ӕфтиӕгты ӕмӕ хӕрдзты хсӕн хицӕндзинад уыдзӕн 53 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къазна иннӕ аз фӕхъӕзныгдӕр уыдзӕн 26 миллиард сомӕй. Уыдон уыдзысты федералон бюджетӕй ӕфтиӕгтӕ, стӕй дотацитӕ. Фӕрӕзты нымӕц бӕрӕггонд нӕма у. Республикӕйы бюджеты фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕудзысты ахсджиаг социалон къабӕзты. Паддзахадон кусджыты мыздтӕ, ӕххуысы фиддонтӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн баулӕфынӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразыныл. Социалон политикӕйы 2019 азы дих ӕрцӕудзӕн 4,25 милуан сомы. Чи нӕ кусы, уыцы адӕмы ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстадӕн 3.5 милуан сомы. Ахуырады къабазмӕ ӕрхаудзӕн 7.25 милуан сомы. Культурӕйӕн 1 300 000 сомы. Ног спортивон объекты арӕзтадӕн 833 000 сомы. Зӕгъойты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай цӕстдард цӕудзӕн национ экономикӕйы райрӕзтӕн. Иннӕ аз Цӕгат Ирыстон бацархайдзӕн 14 паддзахадон программӕйы. 2019 азы бюджеты ацы нысӕнттӕн бахъӕудзӕн 3 милуан соммӕ ввахс. Се хсӕн фӕндӕгты рацарӕзт, уый тыххӕй радих кӕндзысты 1 800 000 сомы. Агропромышленнон къабазӕн 697 милуан сомы. Ӕрдз хъахъхъӕнынӕн 635 милуан сомы. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинадӕн баххуыс кӕныны фӕдыл радих кӕндзысты 111 милуан сомы. Зӕгъойты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы паддзахадон хӕс дӕр къаддӕр кӕй кӕны, уымӕй уӕлдай ма бӕрнон кусджытӕ ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Сӕ иу завод «Электроцинк» куы сӕхгӕной, уӕд уый республикӕйы бюджетыл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн? Сумма налоговых и неналоговых поступлений, которая на данный момент в проекте республиканского бюджета на следующий год, она предусмотрена с учетом всех потенциальных рисков, которые могут сложиться при исполнении бюджета в следующем году, в том числе и прекращение деятельности данного предприятия. Да, конечно, чувствительно, но я думаю, что вполне справится республиканский бюджет в случае, если предприятие не будет функционировать. Михаил Ратманов сси нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстаты. Ахӕм хъусынгӕнинаг апарахат социалон хызты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Михаил Ратманов ныртӕккӕ у Самарайы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр. Цӕгат Ирыстоны та бакуыста 2 азы. Мах йемӕ аныхас кодтам телефонӕй ӕмӕ нын цы радзырдта, уымӕ байхъусут. Вот это общественная должность, которая не предусматривает какой-либо заработной платы. А так для меня большая честь, что руководство республики решило и дальше использовать мой опыт. То, что, ну, это прежде всего реализация национальных проектов, в которых республика участвует активнейшим образом. Ӕрыгон амалхъом адӕмы форум кусын райдыдта нӕ горӕты. Архайы дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Амалхъомдзинады сусӕгдзинӕдтимӕ сӕ зонгӕ кодтой экономикӕйы къабазы хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕ. Форумы архайджытӕ ӕрдзырдтой гранттӕ ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон ӕххуыс райсыныл, курдиат раст бафыссын куыд хъӕуы, ууыл ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Бӕстонӕй радзырдтой, амалхъомдзинады райрӕзтӕн цавӕр ахадындзинад ис, уый тыххӕй. Бизнес-форум «Фӕрныг» аразджытӕ сты республикӕйы фӕсивӕдон парламент. Къуырийы дӕргъы ӕрыгон бизнесментӕн сараздзысты алыхуызон лекцитӕ, семинартӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал арӕзт у ӕппӕт дунейы амалхъомдзинады къуыри кӕй цӕуы, уый фӕлгӕты. Проекты архайы дунейы 165 бӕстӕйы. Фӕсивӕдон форум кӕдӕм ӕрбамбырд кодтам предпринимательтӕ кӕй хонынц, ахӕмты, дынджыр организациты хицӕутты. Адон абон ӕрӕмбырд уыдзысты ӕмӕ радзурдзысты фӕсивӕдӕн, куыд ссисты хицӕуттӕ сӕ куыст куыд байдыдтой, цы дзы у ахсджиагдӕр сӕ куысты, ой. Ацы аз республикон физикон-математикон лицейы фӕзынд фӕлварӕн кълас. Аст скъоладзауӕн нӕ республикӕйы алы районтӕй ис фадат ам ӕнӕхъӕн бон уӕвын. Сывӕллӕттӕм дзы хъӕугӕ цӕстдард ис. Боны фыццаг хай уроччытӕ, фӕссихор та скъоладзаутӕн фӕзыны уӕгъд рӕстӕг. Сӕхи ирхӕфсынц. Ног ивддзинӕдтӕ куыд кусынц, уый тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Сабийӕн нырмӕ Дзукъаты Аспар йе ргом фылдӕр здахы бӕлвырд наукӕтӕм. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнгӕйӕ ӕмбӕрста, математикӕ ӕмӕ физикӕ бӕлвырддӕр кӕй ахуыр кӕндзӕн, уый. Дыууӕ мӕйы размӕ йӕ фӕнд сӕххӕст ис. Ахуыр кӕны республикон физикон-математикон лицейы. Цӕргӕ дӕр ам кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фидӕны дӕсныйад ӕвзӕрст у. Уыдзӕн инженер. Хъавын ам хуыздӕр сахуыр кӕнын математикӕ, цӕмӕй уже куы сыстыр уон, уӕд исты вузмӕ райсой. Фыццаг мӕ мад нӕ уагъта ацы скъоламӕ, фӕлӕ загътон мӕ, куы йын загътон, куы бамбӕрста, цахӕм йеддӕм рауайдзӕн, цы мӕ рауайдзӕн, уӕд мӕ ауагъта. Ис мын дзамбӕлтты Елхотӕй дӕр, уыдонимӕ дзурын иронау. Мӕ мӕ Махмӕ чи кӕсы, уый дӕр ма дзуры иронау. Уыимӕ фӕдзурын. Дзукъаты Аспар фыццаг ахуыргӕнинаг нӕу ацы эксперименталон къласы. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы алы районтӕй фӕлварӕн къласы ахуыр кӕнынц авд сывӕллоны. Уыдонӕй алчидӕр радта сӕрмагонд фӕлварӕн, цӕмӕй лицеймӕ бахауа. Уымӕй уӕлдай ма ацы проекты архайынц нӕ республикӕйы алы районтӕй хицӕн скъолатӕ. Уым ӕртӕ ӕмӕ ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзаутӕн сарӕзтой математикон къордтӕ. Ахуырдзаутӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райсой, уӕд сын фӕзындзӕн ӕнӕуӕлӕмхасӕн фӕлварӕнтӕй лицеймӕ бахауыны фадат. Урочытӕ дӕр ӕндӕрхуызон цӕуынц. Хуымӕтӕг скъолаты программӕмӕ ницы бар дарынц. Сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, сӕ фӕлтӕрдзинад фӕфылдӕр кодтой. Конечно, у нас программа отличается. Мах ам скъолайы программӕйӕ уӕлдай алыхуызон хынцинӕгтыл кусӕм, сывӕллӕттӕм тынг цымыдисаг кӕсынц, бирӕ хатт фӕсурокты дӕр баззайынц, уымӕй уӕлдай ма хӕдзармӕ куыст дӕр ракурынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы куыст хъӕугӕ у, йе руаджы сывӕллӕтты курдиӕттӕ рабӕрӕг вӕййынц. Математикон ахуырады гӕнӕнтӕ апарахат кӕныны проект фӕзынд ацы аз майы мӕй. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны скъолатӕй аст архайынц ацы проекты фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы алы районтӕй дӕр. Ахуыр дзы кӕнынц 500 скъоладзауӕй фылдӕр. Эффект уже виден. Нӕ куысты ахадындзинад ныр дӕр бӕрӕг у. Сывӕллӕтты тынг цымыдисӕй ахуыр кӕнынц математикӕ. Ныййарджытимӕ ӕппынӕдзух ныхас кӕнӕм, ацы проектӕй разы сты. Бирӕ ныййарджытӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕ сывӕллӕтты сӕ бон математикон къордмӕ раттын у, уый. Фӕлӕ нӕ ныфс ис, фӕстӕдӕр нӕ къордты ахуыргӕнинӕгты нымӕц кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый. Раздӕр интернатмӕ ахуыр кӕнынмӕ истой ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕтты. Ныртӕккӕ та ам ахуыр кӕныны бар ис ӕрмӕст математикӕйы предметтӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, уыцы сывӕллӕттӕн. Лицейы нырма иу фӕлварӕн кълас ис. Йӕ ахуырдзаутӕн сцалцӕг кодтой агъуыстытӕ. Сӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм фӕз дӕр сын ис. Иннӕ аз ам фӕнд кӕнынц дыууӕ эксперименталон къласы байгом кӕнын. Проекты разамонджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕм тырной. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бронзӕйӕ ӕмӕ сыгъзӕринӕй конд дзаумӕттӕ, графикон нывӕфтыдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Азанбеджы номыл аивӕдты училищейы кадджын уавӕры байгом кодтой равдыст. Экспозици арӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны 45 азы кадӕн. Равдыстмӕ бацӕттӕ кодтой канд ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ нӕ, фӕлӕ ма училищейы рауагъдонтӕй зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Нывӕфтыдтӕ адих кодтой цалдӕр хуызы – нываивад, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзалмӕ уазӕгуаты ӕрбацыдысты ахуыргӕнӕндоны раздӕры кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма равдыстмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Мы работали над стилизацией. Мах органикон хуызтыл кусӕм, гӕххӕттӕй сӕ аразӕм. Зӕгъӕм, скодтам хъӕндилы хуыз. Ацы эскизыл бирӕ рӕстӕг куыстам, рельефы хуызы нын рауад. Сегодняшняя выставка, Равдысты сӕйраг хъуыды у, адӕмӕн куыд цӕрӕм, уый равдисын, цы аразӕм, цӕуыл кусӕм, уый. Уӕ бон фенын у нӕ фыццаг рауагъдонты куыстытӕ дӕр. Фӕнды ӕрбацӕуджыты не сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕнын, цавӕр хайӕдтӕ нӕм ис, уыдонимӕ. Ӕдыппӕтӕй сты ӕртӕ – дизайн, нываивад ӕмӕ декорацитӕ. Ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты фыццаг национ ерыстӕ Ирон легион трофи сбӕрӕг сты сӕ хуыздӕртӕ. Не мзӕххонтӕ фембӕлдысты уӕрӕсейаг спортсментимӕ, уыимӕ ма фӕсарӕйнаг минӕвӕрттимӕ дӕр. Авд кубокы ӕмӕ ӕртӕ роны кӕй къухы бафтыдысты ӕмӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уый тыххӕй Гогаты Мараты ӕрмӕг. Просто публика ревет, поддерживает Ибрагима, и, и он стучит. Сдается, нет, сдался, сдался. Ацы уӕлахизмӕ спортуарзджытӕ ӕнӕхъӕн бон ӕнхъӕлмӕ кастысты. Тыбылты Ибрагим ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты ерыстӕ Ирон легион трофийы чемпион. Фыццаг раунды техникон нокаутӕй фӕтых йӕ ныхмӕлӕууӕгыл. Уӕлахиздзау рон йӕ хицау ссардта. Мах иунӕгӕй не стӕм. Мӕнӕ чи абон ардӕм чи ссыди, уыдонимӕ та стӕм стыр ныфс. Уый тыххӕй мах тых стӕм иумӕ ӕмӕ сын стыр бузныг. Ӕз афтӕ гъӕлдтон мӕ мӕ рӕстӕг иууылдӕр уыджени, фӕлӕ абон Хуыцау афтӕ загъта ӕмӕ мӕнӕн мӕ хыл фӕтагъддӕр и, мӕ Хуыцаумӕ кувын. Мӕ ныхмӕ чи хыл кодта, уый тынг хъаруджын уыди. Иу шеф мыл амбӕлди мӕ мӕ сӕрмӕ ныттылдта. Мӕ ӕз афтӕ загътон, къухтӕй кӕд нӕ бабыхсон, уӕд гыццыл мӕ сӕмӕ бӕлдтӕн хъӕбысӕй хӕссынӕй, уый мӕ нӕ бавдыстон абон. Иннӕ ахсджиаг фембӕлд рингыл не мзӕххон Хъӕрджынты Махарбег, йӕ ныхмӕ спортсмен Камерунӕй Ибеу Кибеса. Йӕ фӕсномыг та у Палач, зӕгъгӕ, фӕлӕ йын уый дӕр нӕ баххуыс, рагагъоммӕ фӕуӕлахиз нӕ богал. Сдается? Да ладно, вот это да! Вот это да! Просто удивительно. Да, как же... Хъӕрджынты Махарбег афтӕ тагъд кӕй ныббырста йӕ ныхмӕлӕууӕджы, уый дисы никӕй бафтыдта. Адӕм иу хъуыдыйыл хӕст уыдысты: дзурын къаддӕр хъӕуы, фылдӕр кусын. Берӕ лӕгъуз ӕма зуздзӕгъдтитӕ кодта мӕ соперник. Фал мӕнӕн мӕ кустӕй тренировкӕ кӕун, мӕ клетки ӕвдесун чи зонуной. Ма рацудтӕн ма бавдистон чи зонуной. Е ба берӕ чидӕртӕ загъта ма е уой нӕ бакодта. Кобесты Чермен кӕимӕ фембӕлд, уый тыхджындӕр разынд. Фӕуӕлахизыл ис Мӕскуыйы минӕвар Вадим Сулейманов дыууын секунды нокаутӕй. Я не ожидал, что на самом деле... Мӕхӕдӕг дӕр ын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ тагъд фӕуыдзӕн ацы тох, уымӕн. Афтӕ мӕм фӕкаст, цыма мӕ сӕр ӕгӕр ныллӕг ӕруагътон. Загътон, йӕ быны мӕ скӕндзӕн, фӕлӕ нӕ. Ахауди, ӕмӕ йыл уӕд ӕз дӕр фӕтыхтӕн. Турниры фыццаг фембӕлды фӕуӕлахиз Тедеты Эльбрус ӕмӕ афтӕ дарддӕр иннӕ богӕлттӕ дӕр. Бой ӕгӕр тагъд фӕци, ӕмбаргӕ дӕр ницы нӕ бакодтон. Досрочно в первом раунде йӕ къухӕн ын скодтон болевой прием, афтӕмӕй рамбылдтон. Дыууӕмӕ нӕхи фӕцӕттӕ кодтам, ӕмӕ мӕнӕ уже ӕртӕ хӕсты мартӕй дӕр рамбылдтам. Афтӕ рауади мӕ бахаудтам ӕмӕ мӕ куыст сарӕзтон. Афтӕ 15 минутмӕ сӕттӕ кодтам, фӕлӕ куыд рауади, афтӕ рауади. Ацы ерыстӕ спортуарзджытӕ иууылдӕр ӕнӕмӕнг бахъуыды кӕндзысты. Дӕс фембӕлдӕй фараст уӕлахиздзауы цӕгатирыстойнӕгтӕ. Гогаты Марат, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕртты. Беслӕны та сарӕзтой самбойы ерыстӕ. Сбастой сӕ Уӕрӕсейы самбойы федерацийы 80 азы юбилеймӕ. Турниры бацархайдтой 80 спортсменӕй фылдӕр. Сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой фараст алыхуызон уӕзы. Уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Ирыстоны иухон командӕимӕ дарддӕр тох кӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Фӕлӕ уал раздӕр сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты регионалон чемпионаты. Уыдзӕн Налцыччы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ самбойы секцитӕ нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц. Ацы спорты хуыз фӕсивӕдмӕ кӕсы цымыдисаг, паддзахадӕй йӕм ис сӕрмагонд цӕстдард. Сӕ иу фараст азы размӕ скъолаты цы проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой «Самбо в школу», зӕгъгӕ, уый. Хотели бы поблагодарить нашего главу. Фӕнды нӕ арфӕ ракӕнын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн, куыд йӕ бон у, афтӕ ххуыс кӕны нӕ федерацийӕн. Нӕ спортсментӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ног уӕлахизтӕ, ӕнтыстджынӕй бӕрзонд къӕпхӕнтӕм куыд хизой. Фехтованийы ӕртӕ хатты Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау Галина Гороховайы лӕвӕрттыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой турнир. Цӕмӕй йӕхи цӕстӕй ерыстӕм бакӕса, уый тыххӕй Галина Горохова ссыд Мӕскуыйы. Ерыстӕм ӕрбацыдысты зындгонд олимпаг чемпионтӕ Давид Мусульбес ӕмӕ Шанайты Аидӕ дӕр. Фыццаг бон сӕ арӕхстдзинад равдыстой шпажисткӕтӕ. Мадзалы ӕдӕппӕтӕй архайы 40 спортсмены. Кӕронбӕттӕны сӕ тыхтӕ шпагӕтыл бавзӕрстой Фатимӕ Жонкина ӕмӕ Челӕхсаты Аннӕ. 15 ӕртындӕс хыгъдӕй фӕуӕлахиз Челӕхсаты Анна. Ну, такой турнир у нас проводится впервые. Нам очень Ахӕм турнир нӕм арӕзт уыд фыццаг хатт. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уӕлдайдӕр та нӕм Советон Цӕдисы зындгонддӕр шпагӕйы хӕцӕг кӕй ссыд, уый. Уый фӕсивӕды дӕр разӕнгард кӕны. Уадз ӕмӕ ног уӕлахизтӕм тырной. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.